Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Immaculada Concepcion mo niyan June ka-fiestahan ba? Tama, Fetsa 9 or 8. Anyway, happy fiesta, mahal na ina, Immaculada Concepcion. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Alas 9:15 na magdiretso na kita sa programa. Kumusta diyan sa indong lugar tabi Tao yan baga, nagpaghali ko duman sa kuyang pinag-iistara na boarding house. Nagsisinop-sinop na naman tubig. O dyan sa nasa likod kan ko niyan, sa may Albay Central School, sa likod kan Astrodome. Na inda, siguro naglaog na naman sa baba mi. Tubig kan sa Gumayon River. Dyan sa Puting Daga, si kasamang Gary, Austria, kumusta ka mo dyan? Nagraog na naman sa mga harong dyan sa Puting Daga. Kan Ligaspi lantop kan tubig, uran, baha. Yan, good morning. Maray naaga palantabe, Sir Popoy Balmez, dyan sa JRB Calibration and Battery Shop. Good morning sa Lapu-Lapu, sa tuya yan na mga paraan tabay. Merry Christmas sa Indo dyan. Pirang aldaw na sana June. Pirang aldaw na sana 16 dias babilangon ko daw sa kalendaryo. Como petsa 9 ngun yan, isabay ta ang 9, sundo 25. Saro 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 dias June. Isabay ta ang 9, sagkod ang 25. Na, paano ito? Isus Mario, siya pangyari. 0. Day bale. Basta, may diit lamang na, baga, okay na yan. Neli nga, dahil na naman yung nagtitirek subaya, Por battle, sabi daan ni Diyo. Dahil na naman nagtitirek subaya. Igwaman yung nagtiksasaro. May nag-text pa na saro. Immaculada Concepcion, December 8. Yan. Igo baga paano December 8 mananggad aram ko kaan. December 8 ta kanduman ako nag-i-star sa Salvacion sa Virac, Catanduanes. Diyan ako nagdakula, diyan ako namundag. Karamuran is my birthplace. Diyan sa kuyang inulnan sa Karamuran, Catanduanes. Sentro mismo kan Karamuran, Catanduanes. Sa sentro kan Karamuran. Diyan ako namundag. Tapos nagdakula ako sa Virac. Sagkod na makabalyo ko digdi. Anaram taman agad, petsa 8 ang kapiestahan ni Immaculada Concepcion, Virac. Yan, fiesta diyan sa Virac, Yan, sige. Si Sir Restina de Cruz, Restina Siapno. Maray na agatabi, Sir Resti. And si Kagawad Bong Logronyo, Diyos marhay na aga, Kagawad Bong Logronyo, kang Boys and Paints. Si 3849 nag-text man, sagkod si Resti na sa kuyang Barbero. Maray na aga. Si Sir Jason Apoyo, Sir Jason ang asindero. May tao yata tabi kuan makiasikaso ba adigonin tuyo iyan sa sala tabi June. May tao sa sala nagsisirip digdi sa satuyang announcers booth. Tama ako mudarta kung ano ang tuyo ni Tiyo tabi sa programang Tingog Kan Banuan. By the way, kumusta na kamo dyan sa palibot? Ang number ko is 0942-670-1195. That's 0942-670-1195 sa Smart. 0942-670-1195 and
0960-730-1195. 0960-730-1195. Pinag-apudan ko si Abogada Maria Oria Bunaw sa tuyang election supervisor kan Albay. Ha? Ta manungod ini duman sa ihahapot niya to kung ano ang proseso taka nakaagi bagang semana the big news sa politika digdi sa Albay so pagdeklarar ni Gobernador Attorney Grex Lagman na maatras na siya sa pagkandidato bilang gobernador. And then sa iyang ilinantad ang kolor niya sa lado politika, susuportaran niya si dating Gobernador Noel Rosal, which is but expected. Igo ba kitang kasabihan, the enemy of my enemy is my friend. No. Igo baga sindanin common political foe. Yan, kalaban sa politika, which is yung grupo nila Congressman Saldico. Kaya sinda nagkaibanan man. That's the natural course of event. Ngunyan, pinag-apudan ko si Attorney Bunaw, so mga numerong tinao niya sa ko, dahil nagsisimbag, and igos yung ipinadarang kunyan, na text message na nasa meeting I'll call you later. And pinag-text ko man siya na kung mapupwede libre do sa oras niya, inda ko kung na-receive or kung talagang busy, ihapot niya to yun, taka nakaagi bagang simana, nagpahayag na ma-withdraw si Gobernador Grex Lagman kan sa iyang kandidatura. Now, aramon takun, anong proseso kaan? Kung igwa ng sinugo duman ang gobernador, or dapat sa gobernador mismo magdyan sa opisina kan Comelec, ma-informar, bawiong ko na tabi so ipinag-sumitir kong sertifiko di kandidatura. Anong proseso tabi? And igwa akong pinag-rurumdom, kung tama pan sa kuyang memorya po, ladies and gentlemen, maray na agad yan, Sir Ato Lim, sa Petron Tap Gas Gasol. The best man yan. Yun mga paraan tabay. Talagang salamat din maray sa tingog kan Banwaan. Diyan sa Daraga, sino mga kunyan, yung mga pahinante, mga boy, mga delivery boys, mga drivers, sa staff kan Petron Tap Gas Gasol, ang gasol ng Pilipinas. Yan. Good morning sa Indo. Kung tama pagrumdum ko yun, igwang ipinaluwas ang Commission on Elections na pahayag si nadangog ko mismo ini kay Chairman George Erwin Garcia, abogado kan Comelec, na mapaluwasinda madali na kunda ipa ininaliwat, kunda inin nagsunod pang abiso or direktiba, resolution kang Comelec, na sa maabot na petsa 13, duma na ipapaluwas yung final listing kan mga kwalifikadong kandidatos kaining nag-adang-adang na eleksyon next year. Yan. Now, i-connectar niya to duman sa pigaputa. Ano ba kaipuhan bang magpasiring dyan si Gobernador Grex Lagman Giraray sa Comelec? Siring kang pag-file niya ka ito personalmente, ngunyan na siya mabawi na kan sa iyang kandidatura or ano ang sistema. Ma-issue lang siya ng special power of attorney sa kunsisay man na representantes niya na matuktok duman sa opisina ni Attorney Bunaw. Attorney Bunaw, ako tabi otorisado ni Gobernador Lagman, bibawi niya na po sa iyang sertifiko di kandidatura. O bako, now, kaya baga pigpapasumitir juning amay kan sa indang so mga nag-intensyon na magkandidato, even way beyond pa duman sa ipigtalaan na na schedule kan official na karampanyahan tabi ang purpose kay ni so makalista na sinda ano ba ya tabi yun ang tuyo ka ini yun daan nagpaparahiling sa announcers booth
Tanganing makalista na sinda duman sa electronic na pagbubota. So kunyan baga automatic na ni so ning sa tuyang kuan ining sa tuyang so nade-distract kita. Ini sa tuyang kunyan ining sa tuyang automated elections. Tanganing makalista sinda duman sa mga balota tabi. Inda ko sana kun naisabay pa si Governor Greg sa balota sa listahan. Kun naisabay pa, niya kun may magboto pa. Natural, bibilangon siguro ito. Inda ko sana taday pa maning reply si Attorney Bunaw. Baka nasa meeting pa talunes kaya tabi. Yan. Oy, sabi ni 7185, paano Sunday ang December 8 kaya pig-move sa December 9 ang solemnity kan Immaculada Concepcion, sabi ni Madam Merly Caceres. Iyo man ang gadtabi, may nabasa ako kaini, nagari inabante na sana sa Petsa 9. Kunyan, ang ining solemnidad kan Immaculada Concepcion. So iyo, halat-halaton ta na lang tabi kung anon magiging kuang kaani Attorney Maria Bobunaw dyan sa kasubago pa ini John tabi o minaabot pa lang sige dyan sa COMELEC kung ining kaipuhan pang mag-file taod-taod tabi natatibaad lamang makahuron ta si kunyan si Attorney Bunaw yan hilingon ta man agad kung opisyalmente ng hihali duman sa lamesa tanganing for all legal intents and purposes opisyalmente ng marikunisir na dain na siya, bako na siya kandidato. Yan. And pipasumitir bagasinda nin mga amay na pagpalisata ang katuyuhan kaan so pag-include duman sa balota na isususo niya to sa tuyang VCM, vote counting machines. Nya kung nakasabay pa duman so ngaran ni Gobernador Grex, siyempre siguro babasahon pa ito. So anong magiging kuangkaan legal effect pero aram tama na easy man yan ni Gobernador Grex anytime pwede bagang aram yan kan mga abogado na anytime pwede sinang mag-withdraw kan sa idang sertifiko di kandidatura. But igo paano kita ning kukonektar na procedure yung electronic counting kung paano ang tabi. Sige. Ma-time check ko na kita tabi, Jun. Oras Pilipinas, it's 9:25. An oras hatod sa Indokal. Ang pinakabagong Sir Fabcon, Fresh and Bloom. Para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Door Cubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kung pwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon
sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DZGB. Always number one. Always at your service. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil lanta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa Giraray, sa gabos na taga Hubilyar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters,
Kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Ronald De La Rosa. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po, welta na kita sa programa. Nasa linya, napakihurunan ta ng precious time. Diit na minuto si Attorney Maria Aurea Bunaw, manungod duman sa pinagdidiskuter tang so pag-withdraw kan kandidatura ni Governor Grex Lagman sa nag-adang-adang na eleksyon. Attorney, maray na aga and salamat po sa oras tabi. Hello, good morning po. Mauran, as in, ano yan? Lunes na aga sa gamo sa nagdadangog kang DCGB. Maray na aga po, Papa P. Yes po. Yeah, last week nagkaigo ng press conference si Governor Grex announcing his withdrawal para sa nag-adang-adang na eleksyon. Ano po ang sistema? Kaipuan bang magpasiring dyan or personal na nagpasiring na dyan si Governor Grex to withdraw his candidacy sa Albay Comelec? Go ahead po. Personalmente po na nagdigdi sa opisina mi si Governor Grex Lagman.
para po i-file ang sa iyang withdrawal. Kaso Ang December 5 po, December 5. o kan Huwebes. Yes po. Opo. So, ano po, madam, ang mangyayari? Dain na siya sa balota makakasabay sa pag-imprenta tabi? Yes po, kasi naabutan man niya, so nagpa-finalize pa kami kang listahan. Baka di na po siya makasabay sa final list kang balota. Ayun, dain na maaparisir so ngaran niya duman. Yes po. Okay. No arin sa ultimo dia kan paghalat kan mga dapat talagang makakasabay sa balota sa eleksyon. Ang sabi po ang COMELEC day December 15? 15 or 13 ata yun. 15-13, so day pa po kaya ako may nakaputan, pero ang assurance po sa MUYA day na po malampas sa December 15. Ayun, dain naman. Opo. So it's official tabi na siya mismo ang nagpasiring dyan sa opisina si Governor Grex. Iyo po, dahil personalmente po ini ang withdrawal na pipapile sa COMELEC unless ang exception lang po ini pag nasa hospital ka and may medical certificate na magpapatunay na ka pwedeng mag-appear personally sa COMELEC office. Opo, sagkod no rin ang ultimo dia man sa mga gustong mag-withdraw. Hanggang eleksyon? Hanggang eleksyon, pwede pa mag-withdraw. Ayun. Oo. Anytime pala na, no? Kung habo ko na, harabuan na. Anytime. That's your prerogative. Oho. Iyo man sa natabi, attorney, salamat din maray sa oras tabi, bata na sa meeting ka. Okay lang po, i-anunsyo ko lang sa Bilog na Albayano na kami po sa COMELEC Albay, naglilibot po sa mga barangay para magkondusir kang ECM Roadshow. Kung saan po, Papa P, pigpapaboto mo po ang mga taga-barangay, pigpapamati ni ang MacVoting para po maisiya ninda, ining makinang ini, kung anong pigboto ninda, yun ang pigbasa. So at least, madaw man ako kang Bilog na nagdadangog kang DCGB, na hanggang pong January, naglilibot kami sa bilog ng mga barangay kang sa mga munisipyo para po mapa-hiling sa IDO, mapa-introduce sa IDO ang automated counting machine. So, ayun, yes po. So, ako po, after them, makondusir man po ako kay Ribanan. Actually, tapos na po kami kang nakaaging Lunes sa BU with all the local media. Sila po mismo ang nakainot para mahilinin na personalmente ang pagproseso, ang pagboto sa automated counting machine. So, yan lang po sa Bus na Albayano. Karanina po, May 12, magburoto po kita mang leader para maging mauswag ang satong banwa. Thank you so much, Attorney Bunaw. Mabuhay po kamo dyan. Thank you. Thank you so much. Mga tugang si Attorney Maria Aurea Bunaw, nakakuha kita ng 8 na minuto para po sa istorya na iyan, June. So, it's official, yung managad na kapag withdraw na kan sa iyang sertifiko de kandidatura si Gobernador Grex Lagman. Yan. May nakakahurong paano kita dyan. Ibawi unta na sana dyan. 45 ikaw ko sa imo. Ipalis ko girari sa imo. May mga namugtak po kayo sa alanganin. Sa aram mo na ang politika baga. Ang politika baga may mga kanya-kanyang suportadores ang sarong kandidato. Now, say for instance, dyan sa Kapitolyo, igwa dyanin mga empleados, mga nagkakapot ni na pwesto na mamarkahan man, baga, tabi, na ini nga yan, nagsuporta sa uni, ini nga yan, nagsuporta sa auto. Igo nga baga ni mga pinag-floating dyan, kan nakaaging mga panahon, kan magtukaw ka ito si dating Gobernador Noel Rosal. Yan, pagtukaw ni dating Gobernador Noel Rosal, pinag-floating man ito ta mga nagkatarandaan na ini nga sa ibong nagsuporta, ini sa ibong nalado man na nakukunya na mamantsahan politika. Then, hali, natural iyan na flow of events. Now, di kan matangkas man si Governor Noel, mga nagsuportang ito kay mga pinag-floating man na ito ni Governor Noel, igwa manin mga naakomodar giraray. Yan. Pero pag with the sudden twist of event, itong sa mga pagtukaw, natangkas baga si Governor Noel, nagtukaw si Governor Lagman, naakomodar matay, igwa man yung mga suportadores man iyan, ang mga Lagman, siyempre, maakomodar man sinda, mantang nasa administrasyon ni Lagman. Now,
with this twist na daay na siya mga kandidato, mapasarain ito sa mga suportadores man ni Governor Grex, nahabo man sa grupo man ni Governor Noel, mas lalo na kung markado kan grupo ni dating Governor Noel na bako sa inda o mapapasain tabi iyan. So nagkikitay-kitay man ang mga ini tabi, maray kun ang mga gabos na iyan akomodaron man in kaso ni Governor Noel, kung ika namamatahan kanda grupo ni dating Governor Noel na bako man sa inda iyan, so ano na naman ang mangyari dyan? So that's it tabi. Sa totoo lang, dyan sa Kapitolyo, igwa kitang mga nakakahurong, what will happen? Araw, ibaga dyan. Kaming na, igwanin mga nakabalik dyan sa pwesto, igwanin yaon sa pwesto because, siyempre sa grupo sina ni Governor Lagman. But it does not necessarily mean na nasa grupo sila ni Governor Grex Lagman, pag withdraw ni Governor Grex Lagman, aakomodaron sinda man kan political group man ni Governor Noel Rosal kung in kaso manggana siya pagka-gobernador comes 2025 elections. Bako, kaya daw iyan na ipakihuron, tabi, lalo na kung markadong bako mga makarusal, tabi. Di ba? O mapasarain ang mga iyan. So nagkakamurundo man ng iba, tabi, nagkakamurundo man. So nawaran ng father figure So, hilingon ta lang po kung anong magiging sitwasyon kayo ni sa mga masunod na aldaw. Tama, election pa mambaga. Naiaram ta naman sana sa Pilipinas. Politics is, sabi na nga ni, most of the time, harsh, Yan. Sige. O yan po ang sitwasyon digdi na nasimbaga na. So, saro niya itong kahaputan, digdi sa programang Tingog Kan Banwaan. Sige. Salamat kay Attorney Maria Aurea Babunaw. Napaonrang kita maski nasa meeting, nagluwas muna. Kapirang minuto niya itong nakahuron. Nasa linya si Compadreng Jomar Bien. Maray na aga, Compadreng Jomar, what's happening? Salamat pa din, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta ng apudan, ang Chief of Police kan Tabaco na si Police Lieutenant Colonel Ed Cerillo Jr. sa publiko na baka may nako ang badil digdi sa dalan poon Tabaco City hanggang Tiwi Albay. I-turn over tolo sa mga autoridad. Ini paring Pio, may koneksyon duman sa nangyaring Borocodan, Baradilan, ka nakalis na Sabado, poon Tabaco, Sundo Tiwi. Iyo. Sa sarong suspitsadong drug pusher na nakipagbadilan sa mga pulis, pero kan madakop, dahil na subadil. Nagigirumduman pa rin Pio, ka nakalis na Sabado, naglansar ng drug bypass operation ang Tabaco PNP kontra digdi sa sarong nagangaran na Rolly Verses alias Boss, 32 anyos, kan Barangay Fatima, Tabaco City. Iyo. Digdi ginibo ang drug bypass operation sa Barangay Basud, kan Tabaco City. Digdi ang sa sentro. Mga hapon na ito, mag-aalas 4 ng hapon, alagad kan magkagaraw-gawa na kan epektos. Opo. Nakariparo ining si alias Boss na pulis ansay ang katransaksyon. Yan. Nasa laog sa kang kotse, nasa driver seat, buminunot kibaril. Yan. Kaya nagkapurutukan. Isus, yung sinasabi pa ding Jomar, kuwan na. Oo. Sineko, iniling ko pa di so auto. Garuduan tama kang balang palaog sa windshield, hali sa may parting likod na windshield. Sa bintana. Iyo. Sa passenger sa likod ng driver. Tapos sangilit kang driver side na sungilit baga pa di kang window, itaasan ang gad. May tama kibala duman na paluwas. Sabi kan mga pulis, ebidensya yan na nagputok paluwas talaga ining suspect. So ang trajectory kay ito paluwas. Buminalos man suspect. Yan. So buminunod sa suspect, puminaputok. Iyo.
So pagkapurutukan na ito duman sa may harong baga mansana ni dating Alkalde Tony Demetrio. Oh, sa may harong ni Tony Demet, ano? Oo. Pagkapurutukan, sabay parang kada ni kang auto niyang Naku. ano pa di, garo upgrade ang auto pa di, marabason? Garo sa pelikula, kumpadreng Jomar, ano? So Oo, nangyari. sa modified ang auto, dahil ko sigurado kung Mitsubishi ito, dahil ko na-reparo na, modified, o minagi ni sa sentro, kan tabako marabason, pawala pasiring sa tiwi. Nagkaburkudan, sa sobrang kaskas, kan makaulay niya to, so ibang mga nagresponde, dahil na nga nahipaan kan pulis tabako, duman sa, nag-agi sa tubang kan station ninda, Iyo. kan mag-communicate sa mga na sa operation na maghipa duman, uto na nakaagi na. Maging so malinaw pulis, nalapuasan, bago nakaposisyon sa pulis, nakaagi na pa sobra ang kaskas, sabi ni Chief. Bata, may sarong truck pang nagbalyo, cross sa National Highway, pinalusot sa suspect, baka palusot, hinipaan sa pulis. Ang naipaan sa pulis. Ang naipaan lugod kan truck so pulis. Oo, may sarong pribadong negosyong truck na nagkukross. Pagdangadang, natatanawakan mga pulis, pagdangadang ka itong kutse, kang nagdudulag, nagpundo. Kan makalusot, dagay na re-reparo na may nagubukod na pulis, inabanti sa truck, di sa pulis so nagkaurulangan. Yan. Oho. Di nakalusot, anyway, nakalusot manggirari sa mga pulis, pero nakapag timbre na sinda sa TWPNP, nag-arabang na sa tahaw kan tinampo sa TWPNP, di sa may parte kan sarong hotel, sa may sentro, pagdagadang kang kutse, nakatutok na sugabos na halaba, nasa tinampusinda, biglang nagpreno so kotse, nag-U-turn, pero buminangga na duman sa punkan mangga, duman sa may hotel. Plus nanggad na pelikula ang pagkadali, ano? Roger Rondat pa de. Action film. Duman na pa de, dinaguso kan mga pulis. Nadako sa suspect, may tama ini sa abaga. Ayan. Naku aso garupitong sa second shabu. Oho. Day subadil. Uy, day ni mati kon man, wise man. Oo. Wara subadil. Ando na ni Lieutenant Colonel Cirillo, baka nga tinapok diyan sa makabasan, tadyang baga kunhali kang tabako pasiring sa tiwi, dakulong kikawagan. Wala tuo yan. May mga harlak bango na salog, baka nga binarabad sa na dumantang, ay sigurado man sa nangimado dako pa ko. Iyo. Waran lamang nga dagdag na ebidensya. Oho. So, dainin din ako, so badil. Iyo, anyway. So, kunyan kumpadreng Jomar, igonin mapaparafin test pa yan eh. Bako. Roger Ronald. Okay, sige. Dinaranin din sa ospital, sa Siga, pero transfer dyan sa BRTTH suspect. Kaya nga po nangon yan si Police Lieutenant Colonel Ed Cirillo. Iyo. Baka lamang nga may napurot yan na badil. Yan. Dahil napad sa dirihon, sindaman nga yan, madadali ka yan. Iyo nga ni. I-surrender na sa autoridad. Yun. Ini pala na, suspect. Ano ini? Sabi nga ni Chief, that big time naman kayo ngayon. Ito na mo monitor may dati pa, motor sa non-service mo dyan, di kutsina. Nahiling muna. Sukot si Pade. Pula na pinahuban, hinilamusang kiito na pintura. Ay talagang kunyan. Igong malintensyon. Bako? Oo. Lataw pa di sa mga ngilit-ngilit sa pulang pintura. Iyo. Inano lang, pero hinilamos. Kaya siguro ngaya, sabi ni Chief, baka ngaya
o yan na markado na kang autoridad na iba, bako lang inidigdi pa di nag-operate. Duman nga ni palan sa Norsagaray, may warrant ini sa attempted homicide. Sa Norsagaray, Bulacan. Oo. Oho. May warrant siya na isinirbi naman diretso kang pulis kasurma sa attempted homicide. So, medyo ang may wasiwas naman dahil pig-operate kaning suspect na ini. And aktibong marida ini. Pag-abot sa mga transaksyon kan illegal na droga. Niyan. Maray po yan, halina yan, pigi-surveillance kang po yan mga tropa. And base nga na isa, ero-ero niya, talaga may grupo man po yan. And dati motor-motor lang ang gamit kaya ngunyan na nakakotsiha. And talagang so kotsin kursado, talagang ginastosan man. So yan, sukot si Pade, modified? Talagang panglaban sa, sa Burkudan? Iyo. Pangapunan na lang kan Chief of Police na baka lamang badil kan suspect makabalik kung may makakuha iba. Pangapunan ko po kung halimbawang hindi pong tabako to TV, kung may mahiling po kami dyan na firearm, i-turn over po tulos o ipaaram sa pinakaraming police station, either sa TV or digdi sa muya sa tabako para ma-turn over po at parte po yan sa tuyang ebidensya. Si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr., Pade. Yan, Pade, ang report. Jomar Bian, DCGP. Salamat, kumpadreng Jomar, sa istorya haliyan sa luwas. Dahil pa kita makaturn over sa imo dyan, ibiyo tanda lang gayud alas 10, ihabol muna ta ang programa ta, maghali puton sa naman. Dahil na nga kita 10 minutos after kan news naman, actual running time program. Nasa linya si kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy, good morning, please go ahead, Pade. Yes, salamat sabi Pade. Maray na aga sa mga parantabay. Yaong kami ngunyan digdi sa sentro kan Pirak, sa Banwaan kan sa probinsya kan Catanduanes. And pinaghahanap nila sa ngunyan, itong mga materials dahilan na identify na itong mga mga beneficiaries, itong mga nagkabiriktima na bagyong Pipito duman sa Tubli sa barangay Karamuran. And sa ngunyan, igwa na kita ni na mga pigahanap na lang so mga materialis na i-distribuer, arukan yero, pako, plywood, coco lumber, and yaon digdi ang katabang tanan sa ngunyan sa paghahanap kan mga i-distribute na mga materialis. Naghahanap kita ki magkabarakalan kay ni iyo si Madam Sister Frankie Del Rosario, miyembro ini kan Businessmen Conference BCBP, Brotherhood Christian Businessmen Conference of the Philippines, na kung saan nakamidbidan ini ni Ma'am Brenda sa tipit niya sa aeroplano kan pasiring digdi sa Piracaso hapon. And siya na ang naging guide me, naging katabang me, tangani na makahanap kan mga materialis na itatao. Madam, gusto mo muna magpasalamat sa pagikan na DCGB sa mga donors kan na DCGB do nagtao kitiwala donasyon tanganing matabangan ining mga nagkabiriktima kan na bagyo kaya yaong kami digdi. So ngunyan araw kani na tabang mo po sa muya ma'am na madali na nakakuha kami kay mga mababakal na mga materialis. Dakulaon pong pasalamat. Ano po ang nasasabi mo kay ni na matatabangan sa imong mga pagiriba digdi sa probinsya na Catanduanes urog pang itong tagaduman ka man sa Barangay Tubli, Karamuran. Si Pading Piyo po sa angkor sa DCGB. Good morning po sa mga listeners ng DCGB. Ako po si Mrs. Frankie Del Rosario. Naugma po akong nakakatabang sa indong mga misyon digdi sa Catanduanes na magtabang sa mga nabiktima kang bagyong Pipito. Lalong-lalo na duman sa recipient na
sa tubli karamuran katanduanes kung saan ako namundag. Labis pong kaugmahan ang namatian ko dahil sa tabang na itinao ng DCGB ko at saka sa presidente ng estasyon nyo. Yun lang po ang masasabi ko, and God bless you more. Thank you. Okay. Actually, pag kumangka mo ni Madam magkamidbid personal, nagkamidbidan ko sa laka mo. Duman sa aeroplano, tungo niyan, dakulaw na pinapasalamat ni Ma'am Brenda. Naging guide me ka, and yan, dakulaw na katabangan, tangani na dahil manigaran, talagang suiba na mga hardware digdi, nagkakaubusan kay mga materyales. Pero sa pagi mo, may mga kamidbid ka, nakakuha kami ni na pagi, na makakuha ni na mga materyales na mababakal na may distribute duman sa mga nagkabiriktima. Talagang matindi sa mga sinapar, nagkagaraba sa mga harong, dainahanin na harong, and yun na yan, binisita ka so hapon pigibaluar kan sa tuyang presidente kan PBN si Ma'am Brenda Bayona Locsin. So ining araw kaning mission, Madam, inuwan ka mo ni Ma'am Brenda, charitable na mga effort. Kamo po, ano ang mga pinagkakaabala na aktibidad panirig sa Banuan kan sa probinsya kan Catanduanes, manong di sa organisasyon nito? Dahil po member ako ng DCBP, Mother Butler, tapos nagkataon nga na nakakit dito si Madam Brenda Locsin kang DCGB. Isaro man na membro ng DCBP, kaya sister kaming dalawa kung tawagin ba. Ang pinagkakabisihan ko ngunyan talaga, iyo ang makatabang sa mga tawong na nabiktima ngunyan ng mga kalamidad. Yan kami, yan, kaya sa tukir, bro, anytime po na kaipahanin do ang tuwang sa Catanduanes, available po ako. Because kaugmahan puso ko ang makatuwang sa mga tao, lalo na sa mga Catanduanes. Okay. Madam, kan bagyong Pipito, unsing munisipyo minato isang probinsya na Catanduanes. Sa sunod, talagang dumas sa full ka yung anong mga munisipyo ang talagang rinapado katong bagyo? Karamuran po, Pandan, Bagamanok, Payo, Bigmoto, Asin Barasto. Ayan lang po ang nakareport na nagrabe kang bagyong Pipito dito sa Catanduanes. Talagang dakulpaan pang ipuapira kay itong sa mga dinaruman na ito kasapon na nahilingtan na sitwasyon kamuktakan. Dakulpaan nangangaip po talaga nin tabang digdi sa Catanduanes. Opo, dakulong pang nangangaipong tabang, kaya nangangapudan po ako na kung sisay ang iluang Golden Heart po na pwede pang tumabang dito sa Catanduanes, lalong-lalo na sa mga nasambit kong lugar, Banwaan ng Catanduanes, tuwangan tamang po. Kasi talagang madudurog ang puso mo pag nahiling mo kasuod grabing kamunduan ni Madam Brenda sa nahiling niyang sitwasyon. May naroon mo tabi pa di, may harong, sa mga, lalo na sa mga nasa gilid ka na kadagatan, darapa sa harong, dahil isip kung paano ititindog, victory punti po ninda sa mga nagkapururot nindang mga giro, giribo-gibo ki harong, naiba trapal ang lanob, sa trapal ang atop, pag mainit, araw kayo ni mainit ang sa indang pinagsasapar, mga aki, nagsasapar, may pados, and pag malipot naman pagbanggi, lipot ang sa indang pinagsusuprer sa indang sinapar na eksperyensya kan bagyong Pipito. So mga tinanong ang mga nyog, mga kandila, mga 3 sa Purabir ini,
hanap buhay, maringanita palibot din ning kadagatan, ang pigpapasalamat iguanin sira na pwedeng maging alternatibong hanap buhay, and talagang kaipuhan maghinguwa kaya dakulao na pasalamat ninda na naantos ini kan PBN DCGB sa tabangan kan sa tuyang mga sa nagpapabot man sukta ayun na iyo man ang pigpapasalamatan kan PBN management sa pamamayo kan presidente si Ma'am Brenda Bayuna Locsin. So sister, igwa ka po din mga mensahe pa sa mga pag-iriba mo, natural igwa ka mga miyembros diyan sa Ciudad Can Legazpi. Shout out po, kumusta mo po si Sister Frankie Del Rosario. Go ahead po, ma'am. May bigyang miyembro kan BCBP sa kumusta lang, shout out po. Shout out ko po kay Brother Delga, kay Sister Glo Arcos, at Sister Heidi Yanko. Yun lang po. Maraming salamat din sa tabang ninyong pinadarana din sa Catanduanes. So, the same, madam. Thank you so much po sa imong oras. Si Father Ferdinand Robles, iyo inian grabing sakripisyo, mainiton ka so hapon, nagtutukad, nagrurusog sa mga kabubuldan, sa mga distroso, sa mga talagang nangangaipo. Inabot mi and hiniling mismo ni Mama Brenda and Obispo digdi, ang kura pa ang patron digdi sa Tubli, San Lorenzo Ruiz, and igwa ka pa, ma'am. So hindi pa na mga pasalamatan ta. Go ahead so, po. Barangay Council sa pamamayukan. Kapitan na Palero. Okay. Kan Barangay Tubli, Barangay Tubli, Karamuran, Catanduanes. So haros solved na ini tabi pa rin dahil naki problema, and next week baka sa Lunes o sa 16 kan Disyembre mabalik digdi ang grupo kan PBN DCGB once na nagkabarayada na ini, i-distribute na ini duman sa mga na-identified na mga beneficiaries biktima kan Typhoon Pipito digdi sa Catanduanes. So yan tabi pa di, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, kasabay si Sister Frankie Del Rosario with Boy sa mobile, Jimmy Nasalita, DCGB News, Catanduanes. Bawal tang programa, sus, halawig, sa tuya, mabarita mo na si Kunyan, si siya, mabalta po kita. Nor Cubes, may double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Si Vice Mayor Gemma Anong Hoko, nasa buot niya ang pagpaabot nin maugmang Pasko asin-asinsadong bagong taon sa Gabos. Sigun sa iya, importanteng mahay sa tahaw kan kaurugmahan sa Kapaskuhan dai makalingaw na magpasalamat sa mahal na Diyos. Aram niyang padagos ang mga inaaragihan na mga pagbalo kan panahon, siring kan bagyo, alagad sa hera kan mahal na Diyos, Gabos man nalampasan. Puli ka ini, ang BC Alcalde kan Ginubatan, kasarabay ang sa iyang pagriba sa sangguniang bayan asin mga namamanwaan. Pinapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone.
Loria, Distrito 2 mahal niya. Loria, Kaloy Andes, Loria, Loria, Kalinga ang hatid niya. Loria, sa barangay man o bayan. Loria, Kalingang Loria ay nadarama. Loria, si Kaloy ay kapamilya. Kapuso, kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si Pem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Pem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan pa. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Pem ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Pem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Pem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Pem Imperial na pagdabaan ko langi. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masunod na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa akin na payabang mga ginubatid. Ako po si Mayor Chin Garcia na nagpaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Pinapasalamat ko po sa mahal na Diyos na nalagpasan ta ang unuman na uminabot na hagyat na panahon aron kang bagyo. Maging positibo sa nakita asin magtiwala sa Diyos. Dahil imposible, basta kita nag-ingwa, nagkaresan. Sa gilayon, sa pangaral kan sa akin, na bilog na pamilya, asin pag-irib ako. Minapaabot ng maugmang Pasko, asin angat na bagong taon.
Sararo sarabay sa pag-asenso, kaiba ta si Gino Garcia. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Radyo DCGB, alas 10:13. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Itataas na kan Philippine Coast Guard o PCG ang saindang status sa heightened alert poon sa Biyernes, Disyembre 13 bilang pagpreparar sa seguridad ngunya na Kapaskuhan. Ini matapos na ipagmando ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan sa gabos na distrito, istasyon asin substations na pakusugon pa ang pagbabantay para masiguro ang seguridad sa gabos na mga pantalan, ferry terminal asin pagbiyahe kan mga barko sa kadagatan o barko sa kadagatan. Sigun kay Gavan, paagi man ini para mas magin marhay ang operasyon kan mga sea transport facilities asin ang pagbiyahe kan publiko na mabakasyon ngunya na Pasko. Mientras tanto, sinabi ni Gavan na apera ka ini mabugtak man ang PCG nin mga medical team para magtabang in kaso may mga emerhensya kung saan maigot man ang gigibuhon na pagbabantay kaini sa mga beach asin private resort sa bilog na nasyon na pwedeng dagsaunin mga turista, magin ang pag-inspeksyon sa mga gamit asin bitbit kan mga pasahero sa laog kan barko. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. May right med ba para sa allergy? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May right med ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, June, igwa pang dapat yan, tama ko na kita, mabaybay na kita. Dit sa nangaya, magtiwa-tiwa ka pa dyan ng diit. Di, salamat dumantabi sa mga nagtabang para dyan sa ipapaabot nindo na ayuda sa kuyang mga kababayan dyan sa Karamuran, Catanduanes. Yan, sige tabi, sa totoo lang yun, dahil kaya kan gobyerno na saroon talaga iyan na makabangon. The efforts kan gobyerno yaon dyan, ang DSWD, ang national government, ang provincial government, local government units. Pero dai talaga yan kakayanon. Maski anong sabihon niya to, mapagalon iyan tabi. Dai yan aabuton gabos. Dahil naabuton gabos talaga. Bagaman naabuton, tipak sa naman yun. We have to swim on our own. And dyan, minalaog po ang bayanihan spirit. Tabi. And salamat duman sa mga nagtabang. Lalo na duman sa programa baga ni VP Henry Tasya bagaan nagpapagal ka yan gabos. Todo. Sa alawig na panahon, programa niya, duman po yan. Bilog na tarabangan, daramayan, 200,000 more or less na i-contribu po nindog mga kunyan, mga tabang iba bakal naman ng materyales. Salamat pong maray. O John, pwede na? Aprobado tanganin sa kuya, walang problema. Tirahin natin kung tirahin yan John, di sige tabi. Ma-accommodar pa kaya kita ka na sa muya man pang bonus lamang. Asin makapuon man si Andy Marnin, tama man sa oras.
Salamat ka sa inyong paghinanyog. Happy Festa, Senyora Immaculada Concepcion. Fernandez. Masunod tulos si Andy Mar. Ako po si Pio Fernandez. Kanbanwan. Sa inyong